welat Ercano, welat Ercano. Were bira, bira. Ma ve xêr dî nadoxê delalî. Selam û hurmetê xo ra bernamê Hardo Dewrês Dêrsim sifte keno. Sima pêrune rê weşîye, haştîye wazeno. Guman ken ke rindî yê. Na rozunê tepîya de rindê çi çin a, xiravîya, zulum esto ama ma na zulum ser o qesey nêkeme. Meselê ma, meselê zonê ma ser o ewro qesey keme. Di hevalê min ê, olbazê min ê hewlî estê. Yilmaz Can Şare, rejîsorê Arayê Kayî yo. Musa Oktay, kaykerdoxê Arayê Kayî yo. Sima xêr amê bira. Xêr mendî. Xêr mendî. Na nigûnê ke ez zaf sa bîne, karo de rind kivar kenê sima. Çend serrî yo ez hîç na televîzyon de, zon ser o qesey keme, milet de her ca de. Kam de ke pers keme, vanê zonê ma qedî mireno ewk ama gereke tayê çî game berz me, na kare de sima heta xeleşîyana zonê ma ser zaf muhîm a. Aye ser o qesey keme ama sifte naye ke ma şêr kenê, ez wazen ke sima tenêna nas kerê. Tayê zaf milet sima nas keno ama tayê çî hona nas nêkenê. Kamij dewe ra, pî û kalçê to Ez. Kamî yê, kilmek xo nas kerdo ke. Nika, evet, kilmek qesey bikerîme. Ya zor a. Înson ke xo ser o qesey kerd, a tenê zor a, tenê tenge de maneno. Ez Nazmîye ra wune, Markasor ra wune. Yanî tîyatro ser guron, zonê ma ser, kulturê ma ser xevetûn, destebera ke se ame, ey de nîyadan. Nîya, pî û kalikê mi, namê kalikê mi Memed o, namê pîyê mi Kazim o. Ya. Markasor çi ama dewa da rindek a, heza ez şîne uza nas ken, zonon, zaf dewa de. Bira Musa, to nas bikerê, naye ke ma şêr kenê, ti se vana xo ser? Ma ve xêr, miletê ma. Namê mi Musa Oktay yo. Ez Mamekî ra, dewa Kortu ra wune. Kortu tik zona. Ya. Ez xeylê waxto dewe ra vejîno. Tabî ma pêro vejayîme dewa xo ra. Estemol de vindon. Hem muzîk an têwerte, muzîk virazon. Hem kî Arayê Kayî de kay konne. Miletê ma o ke naza ra ma seyr keno, ma de nîyadano, ma gos dano, van wes û war vê. Tik wes û war vê. To ro ma ardimî kerdîme meyman. Naye ke naza emeg danê pêro pîya, yê kî wes û war vê. Sima çi wes û war vê ra, nika mi va ke, yanî ke çend serrî yo, epey waxt ma sewa zonê xo nêgurîyayîme. Meselunê bîn ser o gurîyayîme. Pêser mend, na serrunê tepîya de kam de ke pers ken, vanê ke Kirmancîye, zonê Kirmancîye mireno, nêxeleşîno, jîveme, ama heto bîn ra çî gereke îson her kes xo ra gore game berzone, çutir xeleşîno. Naye ke eska sifte naye dengbêjû rê zaf hurmetê mi esto. Naye ke şîye heqîya xo dîn rê, emezê dînû biyarîme xo vîra. Dîne ramet ke naye ke weşîye çî Xizir dînî ra rajî vone. Tayê çî nika cêncê ma belgesel virazenê, fîlm virazenê, kursu kenê ra, kitavu nusnenê zonê ma ser o. Pêrune rê hurmetê ma esto, dîne rê Heq dîne ra rajî vone. De na karê sima çî kayî arde ser, tîyatro ew kerd. Ez wazen ke nika na zon ser o tenê qesey bikerîme. Durumê zonî çitur ê, sima çi zu ankete ew kerda, virasta, şîyê pers kerdo miletî ra. Na durumê zonê ma çiturî yo, aye ser o sima fikirê sima biwajin, pers bikerîne. Nika ez ney vajîne. Tayê vanê ke zonê ma tenge der o, tayê vanê zonê ma êndî 10 serrîya dime, 15 serrîya dime mireno. Tayê kî vanê amrê xo tenna esto. Ama mi ra ke pers kena, fikrê mi çik o? Fikrê mi nîyo ke Dêrsim de zonê ma, yanî leto jêde Dêrsim de tenge der o. Çayê Dêrsim de tenge der o? Dêrsim de doman qesey nêkenê. Cao ke domonu qesey nêkerd, o zon uza kuno tenge, ê domon ke ê zon nêmisay, ma ke pîlu ke salix nêda, o zon pede pede beno vînd sono. Nika ma some Dêrsim. Dêrsim de, vacime suka Dêrsim derîme. Ma ke uza eke şime zonê ho qesey kerd, vanê, "Abi sen dışarıdan mı geldin?" Yanî pêro nî, tay. Yanî rastî zî yeme yanî. Tabî no ma rê raştî beno derd, beno derdo gira. Rast. Çay nîya, bir şey, çay nîya çarna, sêvî, çame, çiçî. No nîyar ama heto bînak, ez xeylê zaf fetelîne. Yanî şîne Sîverek, şîne Diyarbakır, şîne Erzinga, Varto, Hınıs, pêro her ca, cao ke zonê ma qesey kenê, ez fetelîne. Na caunê bînû de Haqa sikir ke domonî zonê ma qesey kenê. O sewet ra ez van ke zonê ma, dest ve Haq hen qolay qolay werte ra wenêdarîno. Dêrsim de tenge der o ama. Dêrsim de ke tenge der o, gunê ma na sewet ra yanî çê bîyame hurendî, çê bikerîme. Ma dest bera ke çi yeno yanî. Ti se vana bira Musa? Ez se van nika, to kî sata verêne vake ke, naye ke ma ra avê amê dîna, naye ke sanate virasta, naye ke sînema virasto, naye ke tîyatro virasto, nîyê ke kilam virastê, nîyê ke kitab nusnê, miletê xo rê, zonê xo ra, ez van ke, yê nêmerdî. Qey ke nêmirenê? Çike yîne na milet rê mîraso de henên ca verdo ke, na mileto ke zonê ho dime nêsono, nêmiseno, yê merdê. Na zof muhîm a. Çike ma gunê raa yîne taqîv kerîme, yîne se vato, yîne çi ardo werte, çi ardo werte, seveta kamî ardo werte. Yanî ti ewro jû kitav nusnena zonê xo ra, ça? Tîyatro virazena, ça, sevev çik o? Ti wazena ke miletê xo rê, kulturê xo rê, jar û diyarunê xo rê, memleketê xo rê çiqaş ke faydalı vîne, honde rind beno. Ma kî coka o, areyê kay ard werte. Yanî na çîyê nîyanênî, nika na, kilamî vazîne, tîyatro vazîne, kitab vazîne, pêro pîya weşîya miletî onca anê vîrî, nêvanê ke, nêverdanê ke tarîx, kultur biqedîyone. O het ra zaf ewk o. Nika, zaf çî vurnay. Yanî dew bî tolî, milet amew de, sukunê girsu de, o, weşîya virênî endî nêmende, zaf qesey, zaf kultur, zaf tarîxê ma, koka ma endî, qedîna yanî. Coka zaf muhîm o, hem kilamî hem na karê sima, o kultur gereke nîya raver şêrone, xo vîra mekerime. Yanî dînû de tena mana na, kulturî ser o tenê da xorî ra qesey bikerime ez wazon. He, nika nîya de. Silo Qiz esto, nîyoz Fîrîk Dede esto, nîyoz îşte yanî Qemero Arîz esto, zaf tenê kilam arde werte, xebetîyena zonê ma ser o, emeg do, Haq dîne ra racî bo. Nika yîne bara xo arda hurêndî. Bara xo arda hurêndî, zonê ma rê xismete kerda. Xismete kerda. Kalunê ma, bilanunê ma, virenunê ma tepîya xismete kerda. 38 de ma tenge de mendîme, ma xeylê ezîyet dî, koka miletî arde. Ama miletî onca zonê xo ca nêverda. Bilanunê ma zonê xo ca nêverda. Aye ke xeleşîyay zonê xo ca nêverda. Yanî hata na roza merdene, aye ke weş vî, hata roza merdene zonê xo qesey kerd. Nika kalikunê ma zonê xo ca verda, miletê ma key zonê xo. Nika, aye ser o tenî se. He, kalikunê ma, bavikunê ma nîya kerd. Rast a. Nika ma se keme? Ma ha, ma key ca verda? Ma çayê ca verda? Domonê ma çayê qesey nêkenê? Gune persunê xo rind pers bikerîme, cavê xo ey ra gore biderîme yanî. Nika na nêweşîye çutir a? Xax ve xaxê ma fetelîna, hene ma? Kotî ya? Yanî nêweşîye ke mezonîme, bese nêkeme ke, yanî, îlac derman ci rê bivênîme yanî. Avê gune nêweşîye bivênîme. Yanî nêweşîye bizonîme yanî. Yanî no qenser o, no çik o, na, yanî na nêweşîye bena rind, ya kî rind nêbena, ya kî na zu, bena binê hard, se kena, gune rind bizonîme. Na nêweşîye, seweta nê nêweşîye kî se beno? Avê, ha, seweta nêweşîye gune, Ti anket viraze, rê ala rê kam çi zoneno, kam zonê ma qesey keno, kam qesey nêkeno, domon çiqaş zonenê, bîlan çiqaş zonenê, cênc çiqaş qesey kenê, kam nêzoneno, kam nêzoneno, çay nêzonenê, seweta dîna anket virazê. Yanî biyarê têwerte. Ez nika wes û war bîne sima. Aslında na kar, karê akademîsyen o, karê unîversîte o, îne ew kerdin, ama epey akademîsyen çî na mesele Dêrsim ser o gureyêne. Yanî însala waxt yeno çî a ewçê dîno, kitabê dîno, o fikirê dîno, araştirmê dîno çî yenê destê ma, ma waneme bime, ama sima de çîyo de rindek kerdo. Sifte ke na tîyatro nêkerd, şî milet ra pers kerd, aye ser o tenê qesey bikerîme. 450, 60? 451. 51 ten de sima qesey kerdo, ankete, yanî pers kerdo, qesey kerdo. Dînû ra naye ke 30 ra ser ra jêderê. Serê xo 30 ser ra jêderê, îne 347 tenî yê. Ya. Naye ke 30 ser ra senî çî yê, 114. Naye ke zon zonenê, 331. Ya. Naye ke zon nêzonenê, 130. Yanî honde miletê sima qesey kerdo. 330 tenî îşte zonê ma zonenê, 130 çî zonê ma nêzonenê. Pekî, naye ke ew kerd sewa domonunê xo rê se vanê? Nika nîya de anket dewam keno uza. Ma pers kerdo. Ma şîme dew, 20 dewe de ma kayê xo kay kerd. Çayê vejayîme ra raye, yanî arêyê kayî 500 serrî ma no ro, seweta zonê xo no ro, seweta kulturê xo no ro, ma vato ke xêrê ma ci reso. Yanî tika zonê ma ke tenge der o, gunê ma çîyê bikerîme yanî. Ti kitab nusnena. Ez tîyatro bikerîne. O bî kilamû vazo. O bî efendim xo rê vay zof çîyêna bikero. Yanî kam destevere ra ke çi yeno, çitur ke xêrê xo reseno zonê ma, yanî ey virazo, biyaro hurênd, ki zu hen tepîya venga ci dîme peyser bêro. Nika na çira na kar beme? Yanî to va ke, yanî olma bira Yilmazcan va ke yanî pî û kalisunê ma zonê xo xo vîra nêkerd, wayîr vejîyay qesey kerd. Zu waxtê ame, o ra tepîya îşte naye ke çê kar birna yanî. Kar birnaye ke şî mektebu de wendî ew kerdî, zonê tirkî ra ew kerdî. Amey mektebu de domon rê ma rê îşte zonê ma qede kerd. Va ke na zon sima rê lazim nîyo. Zonê tirkî bimisêne ke daha raver şêrêne. Îşte meslegunê mordemunê girs bêrêne, zêde weşîya xo biramenê, pero bêrêne hulînî. O ra tepîya zonê ma bîye vîndî. Ama uza çi esto? Miletî çi qafika xo de ew kerde ya heqete. Yanî xo rê domonê ma biwanenê, tirkî biwanê xo rê so bixelesnê. Xelesîyanê sanki sadece madîyat ra wa. Qesa Haqe uza nîya, jû qesa Haqe esta. Mi vake ke bîlanîna ma, yanî çi ke destebera amo, zonê xo ca nêverdo, hata roza merdene qesey kerdo. O heyno. Hona qesey kerdo. Hona çîyê, ama çîyê esto. Bîlanîna ma çîyêna kerdo. Yanî belkî xevera xo bîya kerdo, belkî xeversiz bîya kerdo. Se kerdo? Tayê bîlanîna ma vatêne ke, ya zonê ma hesa sima ra do kutik nêguroto. Îşte do dar kemer nêguroto. Îşte do hard asmên nêguroto. Nika na zonê ma çinay rê beno? Yanî demek ke dewlete, yanî ya yine tersunê xo ver, zonê ma qesey mekerê, tomet a. Yanî zonê ma ke qesey kerd, nîya de zonê ma ke sima qesey kerd, eke şî daîrunê dewlete, eke raye ra şî, eke cayê sima ke zonê ma qesey kerd, eke hesarê ci bî, çi yeno sarê sima ser? Tersê yanî. Tersê kerdo tomet, jû yanî fam nêkerdo ke na zonê ma de çîyê beno yanî, tîyatro beno, na zonê ma de îşte doktor vejîno, kitab vejînê, nîyo se beno zona. Yanî hata îşte na nêjdî çîyê qesey kerdêne, vatêne doktor Adil Dizdaroğlu belkî nas kena. Şi haqîya xo. Yanî kokimê ma ke bîyê nêweş vatêne mi bêre Adil. Hem vatêne yanî. Çay Adil zonê ma zonenê. Ama jû kokime, Bena nêwes, laz vano ke dayê to bon doktor. Beno uza. Adil vano ya jin, xêr ama. Nêro vana to va ke ez to bon doktor vana, no, na zonê ma qesey keno vana, no. Yanî nê ya, çitur doktor vejîyo ez? Doktor nîyo ke no zonê ma qesey keno vana. Ma ra çîyê nêvejîno. He, nêvejîno. Yanî hen fam kena zonna. Ora hemen vano ke, dede vano, no bava vano. Nika teverku dano to vano, to ke bi teverik berd kerd werte o simit vano bena rind. Ha, çarnenê yanî. Zona ke vana, ha, qedaya to bijêr. Ma ke hêno teverku bina wa. Adil ci rê îlazû nusneno. Îşte vano, lew nano dest, vano nîya jî lazê to, to bero. Ha, şêrê cayê teverku, cayê teverku, uza teverku danê sima, berê îne bisime to a to nêmano. Sonê eczane, uza ra îlazû mîlazû cênê. Îşte laz ci rê tarîf keno. Vano dayê îşte sodir na teverku bijê, sonde nê bijê, nîya bijê. Simena asme vêrena ra, nêro vana qedaya to bijêr vana. Ez bîne wes war şîne vana. Vana destê bavay zaf rind ame. Heya. Ez nîyaz pozon vana şeme lê dey. Heya. Nîyaz pozon sona uza yanî, zonna. Raştik nîyaro yanî. Heya. Yanî ta hesarê ci nêvî yanî. Ya. Ama na guna dîne nîya tabî. Enê guna nîya ama to çi vake, rast vake. Aslında na plan proje dewlete bî yanî. Yanî o, aye gereke vajîme na aqila xo rê. Vake wa vînd vo yanî. Ya, xeleşîyena ewke çî, yanî çutir ke vake ya na zonê sima to ana nêvêne, miletî zafî çî hênî vake ya şêrê bixeleşîyêne. Nika na serrûnê tepîya na xortî cêncê ke newe tenê çimê xo bîyê ra, qafika bîyê ra, î ferqinde yê, dîne çî îmkan çin o. Yanî zaf qesey nêkeno. Ti se vana bira nika, yanî çutir bixeleşîyo na? Çutir bixeleşîyo, çutir bî vînd? Ya. Nika aqilê mi ra gore, famkerdena mi ra gore, yê serrû, yanî 30 serre na ra avê, 40 serre na ra avê, domonîyanê mi uza vîyê. Ma uza bîme pîl. Ma sanikê ho, xoratê ho, kilamê ho, qeseykerdena ho, pîlûnê ma ma rê ke çi qesey kerdo, hev ve hev pêro aqilê ma der o. O zaman, o waxt de, heya, hukim ma ser o bî, vatêne qesey mekerê. Oncak ma qesey kerdêne. Hama na zonê ma ça bî vînd? Ora dime ke dewa ma kerd tol. Ma ke uza ra vejayme, şîme zewza o, tayê amey Ewropa, tayê Tirkîye de bî vilay. Nika ez an zono ke na zonê ma jêde xeta yê ma û pî ya. Ez hem hewn kon. Çike domonê sima, belkî sima 30 serra tarî, sima domonê ho nêverdê uza. Domonê sima jarê sima nêdîyê, hardê sima nêdîyo. Bonê sima ke rijî nêdîyê, a acî fam nêkenê. Yîne ra gore hayata yîne naza o. Ama hên nîyo aslında. Çike rozê yek motezê uzayî, ez hem fam kon. Gune ti pîyê ho ra ke, kalikê ho ra ke to çi gureto, yê domonê ho salix dê, mi ra gore. Yanî nika her îsonî çi koka xo ke xo vîre kerd, o koke ke şîye, o îsonî çi beno yanî. Aynen hên, aynen hên. Nika arê kay ma, ça vame arê kay? Arê ma de zonena. Arê bî vercoy ra. Uza se kerdêne? Genim rîne ra, cewi rîne ra, wera vê korek rîne ra. Ma kî vake naza zonê ho rarîme. Zonê ho rarîme, miletê xo rê, miletê xo rê. Domonê ke na ra dime yenê, yîne rê vila kerîme, tek ve tek, heve ve heve. Belkî milet nika ma de nîyadano, vanê nî honda ke kay kenê, milet xerzenenê. Na çi mi ra kî tayê nîyadanê? Ama ma deve dewe asmê otarîme. Kamî ke ma sêr kerd, ma de nîyada, gos da, zof pîsa, domon zof pîsa, cênc zof pîsa. Vanê sima ça na ra avê na îson yanî nêardo hurêndî? Kaşkena 30 serre na ra avê vîne, 20 serre na ra avê vîne. Ama ey ma kî zoneme, ama na îmkanê ma çinê vî. Ma çutir no ardo hurênd, ma çutir ameyme ta, ma çutir some. Yanî ma aslında baro hên gureto poşta ho ke, gunê na baro ke poşta ma her kes dest berzo ra zê. Dest berzo ra zê ke na arê kay ma ewro ses teneyme, 20 vîme, 30 vîme, 40 vîme, 50 vîme, 100 vîme. Domonê to kî bêrê, tornê to kî bêrê. Uza hem kay kay bikerê, hem zonê ho bimusê. hem zonê ma vînd mebo. Ya nika o, ez ney ra girêdan. Zaf muhîm o, nika karo ke sima kenê na çi karê ewkî, yanî heqîqete teyna kaykerdayene îşte heval, ewk nîya de, uza weşîya miletê ma, problemê miletê ma yenê zon ser. Ya. Wertê xo de qesey kenê, kultur, çiturî dinya kenê, yanî zaf kar zê vatena to rast a, o meselê, çor, ponc, ses tenû nîyo. Gereke daha jêde, keşke daha jêde, grubî bêrê têlewe, her kes hetê xo ra, çunkî qesey zaf î. Problem zaf. O kultur bêrîme zon ser onca. Ver ra çutir vî, nika miletê ma wertê xo de çutirî yo, çutir problemê xo hal kenê, îtîqatê xo çutir o, kulturê xo vesaire. Ke, na her kes bimisone, yanî ve biyarine hurîne, ha, ey ke kerd, niç kerd yanî. No jû çixir o, no jû çixir o ma kerdo ya. Ya çixir o, yanî ma ewro ses tenê o çixir ra son, ma wazeme ke miletê ma pêro o çixir ra şêro. Naye ke ma dime yenê yek şêrê. Ya ma satan va ke ya na hunermendê ke na ra avê şîyê. Ma kî wazeme ke, ma ke rozê, tabî, merdene esta, her kes esta. Yanî, ez wazon ke mi ra dime vazê ha, na felan mordemêk, na felan cinikêk, na felan lazekêk no virasto. Seveta miletê ho, seveta zonê ho, seveta adet û torê ho. Ez hem vînon. Yanî naye ke karo de rind kerdo, ew kerdo, î vînd nêbenê, î nêmirenê, î nêmirenê, î mi çim de hîç nêmirenê. Biray va ke Sey Qazî çi îşte mordemê ma sima ew kerdo. Ha çend serrî şîyo heqîya xo. Hona nêmireno, milet wayîrîne, kilamunê hona qesinê dey, hona, yenê ma vîrî ser. Her wext. Ma ewk ser qesey kerd, ma nika anket ser qesey kerd, tenê kêm mend. Yanî, ma va ke avê, derd bizonîme ke derman bivênîme. Tabî. Ma ke derd nêzona, dermanî çutir vêneme yanî. Nika anketo ke ma virasto, anketo ke Arêyê Kayî virasto, uza, yê dewu serî qesey keme. Yanî ma 20 dewu de kay kerd, vake ke milet ke bese nêkeno bêro suku de, miletê ma, qomê ma, qeydê ve ma bese nêkeno bêro suku de ma şer bikero, ma some lingunê dîne. Ma dîne ra cêrime. Yê ke estê ma eştîme. Yê ke çinê ma qet toa nîme. Raştîk nîyaro yanî. Ma dîne rê minetkar îme. Ewro Ewropa de ke na mileto ke ewro ke qomê ma o ke Ewropa de ma rê ke wayîr vejîno, o Xizir dîne ra rajî bo. Ma rê wayîr vejînê, zonê xo rê wayîr vejînê. Domonunê xo rê wayîr vejînê zona. Ez nîya virayê fînê ma ra yanî. Vanê ya sima rind ke estê. Sima domonê ma yê, sima canê ma yê, sima royê ma yê. Jû çêneke, lê moa xo de ewk de, Îsvîçre de, Winterthur de, moa arde lê mi, çimê xo bîyê pir. Vake ke, nika na fam kena ama bese nêkena qesey bikero, vake, naye kay şer kerd, vake kay ra dime ez werdine. Vake nîyade, îşte ser sevev tîya. Tu ke mi ra rind salix dêne, mi nika ewro na tîyatrocî ke ma ke ameyîme têlewe, mi dîne de qesey kerdêne. Bervê lê mi de çêneke. Vake ez raşt vam. Bervê hema çutir bervena zonna. Ya, yeme uza sera, tenê kilmek na ewk, hazir ke ora tepîya ewk keme, ya. Yanî yeme domono. A çêneke bervê. Mi vake çi rind ke ti seweta ney bervena. Seweta ney biberve yanî. Domonê ma wazenê. Ez vênon. Nê, nê, domon wazenê, cêc wazenê, ora problem. Ya de tika ma ke anket kerdo, ha. Ma pers kerdo, vato ke, cao ke ma şîme anketo ke ma virasto, îşte 451 tene ra ma pers kerdo. Ma vato ke, domonê sima çond teney zonenê? Yîne ra 126 tene vato ke, domonê ma zonenê. 132 tenû ki vato ke domonê ma nêzonenê. Nêzonenê. Yanî, ayo ke vato domonê ma nêzonenê, dayna jêderê. Ha. Ora dime ma vato ke ya, îtîqatê sima na zon, yanî mireno, nêmireno, sima îtîqatê sima çinay rê esto yanî. Ayo ke vato ke, na zon mireno, 159 tenî. Awo ke vato ke, nêvato, nêxelesîno. He, he, awo ke vato nêmireno, 159 o, awo ke vato na zon mireno, nêxelesîno, 282 tenî. Yanî dayna jêderî. Seweta Dêrsim nîyaro, zonna. Yanî o bakımda çîyo zaf yanî umut ke çinê bî, îson de va ke ewk ke, o ewk nêsono. Ama umut ke bî, îson gerek a umut sero çî, gureyeno, raver şeno, quwete dano. Tabii, gune ewkê to bibo yanî. Omedê to bibo. Ha. Yanî a umud gereke onca biyarîme vinete ke na zon, na kultur, na îtîqat nêmireno, nêxeleşîno. Gereke na qafika xo ke. Ti ke ci ra vîyerda, o kî to ra vîyereno. Aynen hên. Nîyade nika ma vato ke sima na zu kamîya misî. Aye ke vato ke mi moa xo ra na zu mus, ez na moa xo ra na zu musune, yê 91 tenî. Awo ke vato ke ez na zu pîyê xo ra musune, new tenî. Nîyade. Moa xunde ra, moa 91. Rast a, ya. Pî new. Cok ra vanê na zu zonê moa. Ana dili yanî. Ya. Yanî, cênî ke biwazê, na dîna ters sarnenê. Yanî quweta henî hermetu de esta ke. Raştik nîyaro yanî. Eke rê nîya biwazê, eke vire pafî, na zu ma rê hîç ewk nêbeno. Peyser sarnenê. Wera dima awo ke mesela vato ke mi hem moa xo ra, hem pîyê xo ra, hurdemîne ra ez musune. 104 tenî. Dayna jêderî. Gune moa û pî ke pîya salix do, demek ke o dayna rind o. Awo ke vato ke mi na zon dêka xo ra ez musune, 22 tenî. Awo ke vato ez na zu kalikê xo ra musune, di tenî. Tek di tenî vato. Vato ez kalikê xo ra musune. Demek ke dêkek. Dêk. Yanî dêkek salix dana yanî, uza ra. Aye ke vato ke mi, ez na zu dormê xo ra, qomê xo ra musune. Yê çond tenî? 151 tenî. Ma nika çi fam bikerîme? Demek ke na zu eke çê de qesey kerd, bes nîyo. Yanî gune na zu çê, wertê xo de, qom wertê xo de qesey bikero. Nika ma se vame, suke de gune qesey bikerî. Telefon de qesey bikerî. Eke şî qewa qesey bikerî. Yanî, ha, ha. Lokanta de qesey bikerî. Yanî her ca de gereke bêro nus. No barê vilê ma wo. Ez tika ra van, aye ke ma gos danê, aye ke ma şêr kenê, dîna ra van, van sima ve Xizir kenê, sima ve Duzgi Baba kenê, sima ve jar û diyarunê ma kenê ke, çiqaş ke sima desteberê yeno, çarşî de qesey bikerê, çê de qesey bikerê, qewa de qesey bikerê, telefon de qesey bikerê, mesermaye. Îsu zonê xo ra sermano. Yanî kokimê jû Erzingan de vake ke ma zonê xo xo rê kerd tomete, sima hawo vet ard wertê homete. Zonê xo xo rê tomete mekerîme. Bivejîme, biyarîme wertê homete. Zonê ma zonê rê delal o yanî. Nîyaro. Ya. Yanî gereke fikir, aqilê xo kerîme ke na zon nêmiro, eke wayir bivejîne, xeleşîno çî, Eke wayir nêvejîya mireno sono. Her kes nika kursu benê ra, îşte kitabı olsun, kilamı var, kenê. Na ke karê xo esto, mesela şaredarîya Dêrsimî kreş virazena zonê ma de. Zaf, zaf wes û war ve, gereke ma pêro wayir vejîme ke na domonê qizkeçî ke moa xo ra bîya, ma zon sor, gereke î bimusene ke ra raver sore. Na anket de çi ez vînon, na anket de na yena aqilê son. Yusuf Gunê, hani esq, esq esto ya. O esq zerrê to de bo. Ti mesela esqê çîçege bena, esqê bir bena, esqê dare bena, esqê cinike bena. Îşte ez van ke naye ke naze gunê esqê zonê ho ve, yanî o esq gunê zerrê de bibo. O esq ke zerrê son de bî, arkadaşê ho ra kî miseno, cîranê ho ra kî miseno, hevalê ho ra kî miseno, mo û pî ho ra kî miseno. Nîya naza pî de nîyade. New. Ya çiqaş qiz o. Demek ke zerrê pî de o esq öne çinê bi, ez na zonê ho domono salix dine. Waxtê ma zafe sapika sona, ez wazen ke karê sima sero çi qesey bikerîne. Yanî sima na kar çi, key ame fikirê sima, çutirî ameyî têlewe? Tenê naye sero qesey bikerîme ke belka tayê çî örnek cênê. Ya wera abi, zonê ma ser bername virastêne, program virastêne yanî. Bername ke qeyde, program ke qeyde, meyman. Yanî program meyman bî. Ora dime mi xo rê na qese va. Yanî mi va ke zonê to tenge der o, ama Dêrsim de tenge der o. Zonê to tenge der o, mevaze ke mi êndî çîyê kerdo na dim bes o yanî. Bes nîyo, qeyta bes nîyo. Ez se kena? Karê ma nêqedîyo. Ez 30 serr o tîyatro virazon. Awa ra avê tirkî ra virastêne. Dêrsim de pêro ez zonêne yanî ha. Tirkî ra virastêne. Îşte senaryo tîyatro nusnenê, Rejîsorên kerdêne, hem kay kerdêne, zonena. Nika ke hunerê mi ke nîya esto, ez ça zonê xo rê xizmetê mekerîne ke. Fikrê mi uza ra bî. Ora dime mi vake ke kaykerdoxu biyarîme têlewe. Biyarîme têlewe. Îşte nata nîyada, bota nîyada, aya ke zu zonenê, aya ke tenê hunerê ho esto, pede pede ma ard têlewe îşte. Musa ame, alvozê bîn ma ameyme, pîya vejayme ro rae. Xeylê ezîyet ma ont, yanî çor ponc serr o arê kay esto. Ama ma xo ra îma kerd yanî. Eke di ten ma bimanîme, hîrê tenî kî bimanîme, ma na îş beme, na kar keme yanî. No barê vilê ma wo yanî. Toplam nika sima ses tenî? Nika ses tenîme ama yanî hona estê. Yanî înê kî ma salix dame. Mesela, ya nika çîyê vajîne, qusur de şêr mekerîne, ma waştêne ke pêro pîya programî, formatê programê mi nika nîya ra, ez wazen ke na ke yenê meymanê mi, daha ret qesey bike ke ez jêde bî, her kes parçe parçe vano, toa ret qesey nêvano. Qesey nêvano, coka. Yanî qusur de şêr mekerê, na ke ya, qusur dir bêro. Nika nîya tenê îşte qalê ci bikêne. Ma tîyatro îşte dest dest virast, milet ci ra has kerd, vejayme raye, şîme. Tebîa fikrê mi vake ke ma va, yanî xora tîyatro ra bes o yanî. Ma tîyatro virazîme, xora vajîme ke ya ma tîyatro virazîme, bes o bira. Yanî ama îşte barê vilê ma no, ma no, nîya xizmete keme zonê xo rê. Nîye, ma vake nîya nêbeno. Vadî Vardiyası, jû komela ma arde hurênd. Namê day Vadî Vardiyası na pa. Mesela ma ke şîme, key ke şêrîme Dêrsim, key ke şêrîme turne, alvozunê xo ra yeme têlewe, some Çemê Muzir de, îşte kosê Çemê Muzir de, kosê Çemê Pilemurîye de, îşte çop, çalaxê uzay keme top, ame. Ame, erzeme çöp. Hen keme ke qomê ma kî bivêno, yek bêrê, yek poşt bidê, yanî dormê ma pak vo, dormê îşte çemunê ma pak vo, qilêrin mekerîme, wayîr vejîme. No nîya ma ard hurênd. Heto bîne kî ma vake ke ya nika na toximê ma virên. Yanî qeydî werte ra darîye we. Nika Îsraîl polîtîka arda hurênd, toximê ke rindê pîyasa ra guretî. Yanî toximê ke toayî rê nêbenê, organîk nîyê, yê îşte axme kerdî. Toximê dewizunê ma yê virêno, mesela toximê lovazu, toximê xiyaru, toximê kunduru nîyo, çiqaş rindek vîyane ama. Yanî yê ke nîyêne de to ke xiyar werdêne, a boa xiyaru, a boa, ha. Yanî kutêne bostu, boa, ya boa henêne, boa rindeka henêne amêne ke. Nika ti na toximo ke pîyasa de axme kerdo, tey bena nana de, ne boe esta, ne to esta. Dewe de dêne onca çin a. Ma hîrê cayî de toxim ma dî, toximê dewe na de. Yalova de na de, Dêrsim de Hêgawo Derg de na de, wa Welî kaykerdoxê ma uza vîye, ma emanetê daye kerd, ma vake way, na emaneta Xizirî ya. Wayîr vejîye, o de. Berd jû kî Çedage de. Vazige de ma na de. Hîrê cayî de ma na de. Ora dime ma şeredarê Dêrsim de Nurhayat Xanime de ma qesey kerd. Ma, mi direkt va, mi va, ma wazeme ke sima belediya, şeredarîya Dêrsim wayîr vejî, banka toximî biyarê hurêndî. Yanî jû banka ra ma bivo, banka toxim. Dewizî de kam de ke nîya toxim mendo, na toximo ka, ey top kerê, biyarê têlewe, banka virazê, o toxim bijêdîyo, îşte vajîme ke key bostu kenê top, key toxim kenê top, payîz kenê top. Payîz heftê venga milet de, duweluna ya kî dewizuna vazê, xeverê ci de bêrê têlewe, hîrê roj, di roj, hîrê roj ya kî heftê bêrê têlewe, bayramê toxim bikerê. O toximo ke sima kerdo top, rindek ey wertê paçî de, wertê çîyê de, vazê no amaneta Xizirî ya, pêrune dewizî ra barê kerê ke yê kî wayîr vejîyê, yê sima kî banka sima bivo, sima kî nîya wayîr vejîyê ke domonê ma ya ke yenê, tornê ma ya ke yenê, na amaneta xo ma dîne dîme yanî. Yanî gunî nîya wayîr vejîme. Ma qesey kerd, vake, heya vake ma kî nîya fikirayîme. Vacixe de onca wes û war vo, îşte belediye rejîye uzayî kî na kar ser tenê gura xevetîya, heya. O kî zafî ser o rind bî. Heto jû ra kî nîya gureyeme. Yanî ma destebere ra kî çî yeno. Yanî xora tîyatro, ma vajîme ma tîyatro virazeme, xo nîya mexercelîme yanî. Karê ma zaf o, îsê ma zaf o yanî. Zaten ewte tîyatro çesto yanî. Tîyatro weşîya îson ana zon ser, ana çimû, verê çimû. Ke milet o mesele xo ser o, kêmîya xo ser o, rindîya xo ser o, hewlîya xo ser o çi qesey bikerêne, î çî derse bizêrêne, hên nîyo? Milet uza xo vîneno aslında. O xo vîneno? Xo vîneno. Ha, mi, ez se bikerîne, çi kêmîya mi esta, çi rindîya mi esta, ora tepîya ebe xo çî kar bikerîne, ora teyna uza tîyatro nêmeno. Ya, ya, tîyatro. Ma nika kay keme, wexto ke kay keme, îşte nîyadame ke haza 300, 400, 500 mordem esto, cinî estê, domonî estê. Çimê ma yînî nêvîneno. Ma a dîna xo derîme. Ez o waxt son dewa ho, son lê kalikê ho, son lê moa ho, son lê waştîya ho, son lê kutikê ho, son lê pisîngê ho. Yanî aqilê mi o an uza ro. Ez uza nîne. O çax ma kay kerd, nika na tîyatro de kawo ke ez kay kon, ez xinamîne. Ez xinamîne. Tabî tenê nêhesnon, kokimûne. Tenê çîyo ke îsê mi nîyame nêcon. O çax ez Darmstadt de şûne fetelîne, nîya çarşî de jû büyük alışveriş merkezi esto, kotun zere. Nîya hen xo qayîtê çimî bon, mi nîyada ke hermete veng da, va ke xinamî. Mi va ez dewe dorno, koytun acaba, nîya cerdun ra. Eke jû wa uza ma seyr kerd, mi ma de nîyado zof pîyasa. Nî xinamî va ke mi ti tek tîya. Ma va belkî ez dewe dorno, naza demek welatê sima o. Ya. Yanî o şî hem wes yeno ke îson rê. Yanî uza ti ke xinamî vek, bira vek, laz vek, çi beno bo, ama gunî zerro pak ra bikerî. Gunî biwazîyeyî. To ke o wast hem beno rindek ke, ez nika hen sabon ke ma ke arê kay naro, bira Yılmaz mi ra va ke nîya, nîya îşte zonê xo ra tîyatro virazeme, se vana? Mi xo xo pers kerd, mi va na Yılmaz ça nîya vano acaba? Demek ke mi zoneno, mi fam keno ke ez zonê xo rê wayirune, rind qesey kon, rind fam kon, coka mi ra vano. Ez kî zaten sanate virazon, muzîk an hure, çond serrî yo Estemol de. Yanî mordemo ke sanate viraste zaten yê mordem ra keş rê zerar nêno. Miletê ho rê kî faydê ho beno, memleketê ho rê kî faydê ho beno. Ma kî arayê kay o çax a werte. Gane gane zamanê mi kêm vî, karo ke ez kon, ey ra gore tayê cao nêşûne. Ama zofê cao de kî estune. Her zaman van rind ke estune. Ez ke na îs ra qe no mewêrnîk, seveta zonê ho ez onca estune, her zaman estune. Arayê kay kî her zaman esto. Arayê kay ma coka ard werte. Ama rind ke ardo werte. Ez nika hem bon sa ke namê xo ra, namê Yılmaz ra, namê hevalunê bîn ra, namê miletê xo ra, namê zonê xo ra en jêde bon sa ke ma çîyo nîyane ardo hure. Milet boyna ma rê telefon keno, ma rê mesajî usneno, rind ke sima na îson nîyane virazeno, no îson de hen çîyo de girs o ke, yanî pê toyê nêhêrnena ney. Ez hen vînon. Çike ma domonun de çîyê ca verdame, mestê bîro milet de çîyê ca verdame. Çîyo de rind ca verdame, zonê ho ca verdame. Yîne nusneme. Ez hen fam kon, hen zonon. Nika sima heta nika çend tîyatroyî ew kerd, çend mes, nika hem, nika no amên. Amêna avê, ora Xirmaçek vî. Xirmaçek vî. Ti nusene tenê, yanî hem nusene, oxto ma çiqaş esto nêzon. Hem nusene na turna Avrupa. Yanî daha serik tenê qesey keme. Ya 11 deqe ma esto. He, amêna avê Xirmaçek vî. Amên çik o, amê, hani Tirkî de maya, îşte ma amên sît vame. Amên sît, amên kenê. Jü mîraz esto. Mîrazîk amênê mîr o. Yanî amênê nûn yo, mîr o. Amênîk amênê sît yo. Amênê sît ma de sevî, ora avê se vatêne, vatêne ke qeyta nê, yanî cîranê xo mede. Keş mede yanî, amênê sît keş nêdenê. Ya. Çay keş nêdenê? Tomete vîye, çay keş nêdenê? Vatêne ke jû ke amênê çê xo da ve jû, pîr bereketê çêyî sono. Nêdenê yanî. Zona. Ma kî vame ke, qayde kî pers keme, vame, ma amêne zonê xo da kam? Da çinay? Ma amêne zonê xo da tirkî. Gune tepîya ci ra peyser bijêrîme. Nîyazê xo vila kerîme, bare kerîme, mineta xo bikerîme, jar û dîyarunê xo bîyarîme ra xo vîr, pîr kalikunê xo bîyarîme ra xo vîr, amêne sitê xo, amêne zonê xo tepîya peyser bijêrîme. Ma ewca xo hurî nêkerda, amêne xo da ve ci, zonê xo ma nişî, gereke onca peyser. Kir bereketê zonê ma nêmend. Nika wazeme ke tirkî ra tepîya peyser bijîme. Ma zon ra nêqayrîme. Tirkî, yanî tirkî kî zon o. Bütün zon ra. Yanî, heya, heya. Ama zonê ma pêro zonê ma, ama zonê ma. Meselê ma uyo. Avê zonê xo rê wayîr vejîme. Problemê ma çin o. Avê zonê xo rê gune wayîr vejîme. Nika ma zonê xo ra se vame, tayê vanê zazakî, tayê vanê dimilkî, ma de se vatêne, ma kirmanckî. Pîlunê ma vatêne ma kirmanc îme, zonê ma kirmanckî yo. Hema. Kirmanckî ke orte ra darîya we, kirmancîye ke orte ra darîna we. Rast a. Yanî çi maneno peyser. Zona. O seweta gune wayîr vejîme. No kayê dîyin o, ama kaya ma, kawo ke ma ser o gureme, hona esto, ju proje ma esta, ma ve Alî Sürmeli ra pîya ser o gureyeme. Uza silxetme, 10 ton ra jêderîme. Tekst ma Albert, kaya Albert Camus. Mi ve Welî ra ma çarna zonê ma, kaykerdoxê ma Welî, Welî Kişoğlu. Ve dey ra ma çarna zonê ma, nika ezber keme. Tekst ser o gureyeme. Alî Birak, ti zonena Varto ra o. Yek zonê ma qesey kenê. Dêrsim ra şî uza. Alî Sürmeli o kî raştîk zerrvêsaya zonê xo yo. Ma xeylê pîya qesey kerd na îş ser o. O kî wazeno ke seweta zonê xo çîyê bîyaro hurîn, çîyê bikero. Rastê ma ame, rastê arêyê kay ame zaf sa bî. Eke domonunê ma na ra dime pîya çîyê bikerîme, çîyê bikerîme, ya bikerîme, çi bikerîme, nîya bikerîme, sînema boncîme. Zonê ma de sînema boncîme. Na îşte Albert Camus, Raştey, Doğrular. Ma o çarna. Nika îşte komel dey ser o gureyena. Îsala komele çi viraste? He, he, virasta, gureyeme nika. Tekst ezber keme yanî. Seweta fîlm. Eke mane mevo, ewk mevo, yanî gulane de, vame, Van de ney boncîme yanî, na fîlm. Fîlm boncîme. Ya, îsala onceme. Xebetîme, yanî na ra dime belgesel bivo, fîlm bivo, kısa fîlm bivo, orta metrajlı fîlm bivo, zonê ma. Seweta zonê ma, zonê ma ser çike ma deste bireme. Hem tîyatro xo beme, hem yîne ser o gureyeme, her heta yanî. Her heta çike ma deste bireme, ey keme. Kaya ma kî, îşte no kaya ma dîyin o, xeylê cawo de ma kay kerd. Ama nê ra zêde kaya ma estê, yîne ser o gureyeme. Ez nika se van zona, van, abi, va miletê ma rind bihuyo. Bêro salono, bêro tîyatro rind bihuyo. Rey şer bikero ke, ya zonê ma rê tîyatro beno. Ya. Ha, aye ke yên nika îma kenê. Ama pekî gama dîyine, gama hîrêyine, gama çorine esta. Se beno? Tîyatro de se keme, ma wazeme ke jê kawunê Shakespeare. Mesela, nika kayê ke Shakespeare ardo hurênd, vame ke îne kî biçarnîme zonê ma. Tamam mı? Îne ser o kî bigureyîme, îne kay bikerîme. Ya kî zonê ma hen zonê sanatî yo, hen zono hewl o, hen zono rind o ke. Nika ma na roze na ser o huyîme, ama virênîya ma de çi esta, fikrê ma de, aqilê ma de çi esto, no esto ke, kayê ro hene biyarîme werte ke, yanî her ca ra sanat birizo. Aye ke şêr kerd, vazo ke yaw, Shakespeare leyê ney de çik o yanî. Yanî ma hewlêne nênen wazeme zonena. Pede pede some. Ya nika aslında wertê miletê ma de çi, yanî weşîya xo de ke, yanî kaliku wertê xo qesey kerdêne, yaranîye kerdêne, ew kerdêne, îson ke îne top kerine, ew kere, yanî sanat, eser, kultur vejîno, yanî o kultur gerek vejîno. Zeke bakız işte malzeme ma zof o. Ama zof o, malzeme zof o. Malzeme zaf o. Gereke milet wayîr vejone, poşt bidorine, yanî problem çin o het ra. Çîyo ke wes ame, îso ey biyaro werte. Yanî nika ez to ra qese vajîne. Süleyman Bey, bir çayınız var mı? Alabilir miyim lütfen? Reyk nîya nika. Ne Silêman, qedayê to jûn, ala çay esto, bir bardağı bîya. Kamij wes o? To rê bîya, ne o wes o. Ne o wes o, yanî zerrê zonê ho yeno. Zonê xo ra îso wes o. Zonê îson ra wes o. Ez coka van, îso gune esqê zonê ho bo. Ya. Coka ya, ma ke zovîna se bikerîme? Ma van, nika na lafa xo, ya. Ewk de ma ke kay kerd, kay ra dima vame. Vajîme sima şî mekanê Duzgin. Hena ma. Ti ke şîya mekanê Duzgin. To ke uza vake ke Düzgün Baba ben geldim, bana yardımcı ol, eve tirkî vake. Dayna îsonî wes êno ya ke ti ke şîya uza eve zere û basa minete kerde. Duzgi, Duzgi ez amune çêverê to Duzgi. To ke nîya minete kerde dayna rind a. Yanî wexto ke milet quwet kerdê ya şîya ra îşte, ya Duzgin, ya Munzur, ya Jara ewçelî, yanî zere û basa ya. Zere û basa, hêne xorîye ra dua kerdine, ew kerdine ke îson Zaten her çî zereyê der o. Ya, o kulturê îson ra yeno zaten, uza ra. Îşte o ke qeyde ma kî qeyde ma ez ken van. Nika nîyo, wexta ma çiqa şoro ama, Şimdi nêmend tenê projunê xo ser ew kerd, nika sima turnuva sima ew kerd. Ha, na turnuva ser qesey kema, hama nika ma vake ya poşt wazeme. Raşt, nika ez ke hurênda dewlemendunê ma de vîne zon nasıl Xizir bo. Aye ke durumê xo rind o. Mesela iş adamı vanê Tirkî de dewlemendî. Ez ke hurênda dîne vîne, eke zerrê vêsay, eke na kulturê xo ra has ken, ez ke hurênda dîne vîne se kon zon na. Van ke arê kay. Ez serrê sima rê bon sponsor. Çay, seweta kulturê xo, seweta zonê xo. Nika na domonê ke tika arê kay de kay kenê, çîra nîne esta, nîyo çîrê nîne esto. Şimdi o mesele ser o qesey keme ama gerek nika o çîyo de xorî yo, gerek na mesele ser o bike yanî zaf tenî estê. Her çî de çî bike ama miletê ma ke bêro telewe qurumê xo ew kerîn, sewa kulturî ser, sewa zon ser, her kes ew çi ew kerîn. Ey wazeme xo ra. Ênî wertê xo ra vila zê ew kerîn. Ey wazeme, nika a proje wa. Ama ez wazon ke zêde wextê ma de yanî 4-5 deqa ez na karê sima ama turne tenê, Tamam, ey ser nika qesey kon. Muhîm ê, înî ser o vazîne ke naye ke ma şêr kenê, belça yenê şêr kenê, sima de îrtîbat. Yanî na qesey çay mi va? Poşt bide, poşt. Rast a, yanî. Gune poşt bide, yanî poşt ke, nika poşt ke to nêdê. Ti se kena hata koy sona? Ha, ma onca some. Ma some. Eve o Xizir bo ke some. Eve nenikunê xo ra kî some. Some yanî. Na bervayîş nîya. Ez qesa raste van. Ma ke jara xo rê wayîr nêvejîme, kam yeno wayîr vejîno? Ma ke bonê xo rê wayîr nêvejayîme, ma ke dewa xo rê wayîr nêvejayîme, ma ke miletê xo rê wayîr nêvejayîme. Ya nika ma de tomara henen esta ke, bira birayî nêwazeno ya. Jü nêwazeno yanî. To va ke, yanî wa no anket de çîyo ke, gereke miletê ma pêro vazone ke qafika xo kirine, xeleşîyana ma, umudê ma esto, xeleşîyana ma destê ma der a. Ma gereke bizêrime destê xo. Bême telewe, eke qafika xo ra bîye, bîme zelal, pêro pîya ke poşt da her çi hal beno. Her çi hal beno. Zaten nika sikir, durumê sarê ma, sarê Dêrsimî çî xirabe çî nîyo. Her çîyê xo esto. Yeter ke qafika xo zelal kere ma na hal kebe, na mesele. Hal bena yanî. Raştîk hal bena. Nika turna Avrupa, ma dewa de îşte 12 cayî de îşte, kam mesela yê kerdîme FDG, Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu, Darmstadt, Komela Darmstadt, îşte Bonn, Darmstadt, ma rê silayî yîne rusnê, wes û war vê. Koyt kay kerd ma, îşte Stuttgart de kay kerd. Stuttgart de Dersim Spor organîze viraste. Ama yê ke uza rê îşte komelî bîn înek boş dî. Ora dime Berlin de, Mannheim de, Rüsselsheim de, Darmstadt de, Alzey de, Îsvîçre de di cawu de ma kay kerd. Solothurn de kay kerd. Ora dime Winterthur de kay kerd. Ora dime ameyme, îşte nika mecde ama no program, bername, diseme herhalde. Yanî ora tepîya vejîno yanî. He, ora dime vejîno. Îşte, he, Hagen, Bochum, Köln. Na hîrê cayî bîn. Yanî 12 cayî de ma Avrupa turnesi de kay kerd. Tika ra na qesê xo vajîne, FDG na komelê ke îşte organîzasyon virasto, pêro wes û war bi, Haq dîne ra rajî vo. Ama wertê nîne ra jüye esta, jü waa ma esta. Ma hem waa ma hem moa ma wa. Arê kay ke key bêro Avrupa ma ora avê ke ameyme. A virayê fîna ma ra, ma kena top bena çê xo. Ma rê xismete kena, ozote kena. Eve rozu zonna. Nêqefelîna. Hata sewe lete hona nêsona leyê ma der a zonna. Rî huyayîsa, loqma ke tu werd, o rî huyayîsê daye vênena, rî huyayîsa, yanî hengê çefê îsonî sono ke. Yanî raştîk ma rê, moa ma rê wa xeyzane. Wa ma xeyzane. Raştîk, Darmstadt ra. He, tara ci rê selam rusneme, leyê min o daye desta. Hen wayîr vejîna yanî. Mesela birayê ma esto Barış. Barışîk raşt Köln der o. Yanî ewk heyecan û hene dey de esto ke. Vano, bikerê, vano, çêna biyerê hurê nîya bikerê, hem bikerê zona, vira henenê fino ma ra ke. Yanî, o ki wes û war bo, kam ke wayir vejîyo, ti ki wes û war be. Yanî, heya, ti ki wes û war be. Nîya. Nika ma vanê, waxtê ma qedîyo, qesinê sima peynîye bizêrnê mesaj, ti tenê çîyê vaze. Qesa mi, sima ma kerdîme meywan, wes û war be, bira Silêman. TV 10 wes û war bo. Aya ke naza emegê ho gureyeno tey danê wes û war bo. Îyê ke miletê ma o ke tepîya Ewropa de amey ma gos dayme, ma seyr kerdîme, ma ra has kerd, ma ra virare kerda, yek pêro wes û war bê. Van xatir ve sima na saete hama, areyê kay her zaman her ca o. Ez kî na qese ho vajîne, avê TV 10 dima, to rê vajî wes û war bê, o Xizir ordimcîyê canê sima bo, o Duzgin Baba ordimcîyê canê sima bo ke ti kî nîya xewetîna zonê ma ser çi ana hurênd wayîr vejîna, o Xizir kî sima rê wayîr vejîyo. Aya ke ma şer kenê, kamo ke ma şer keno, yînê pêrune rê hunde dest ko selamê mi esto, pîlo lewinan desta, qizilê min û çimûna. Bavê ke Xizir vê sevîyo, êndî jûyîne wayîr vejîme, pêrek werte weşîye de. Hema. Sima çi wes û war vêne, amê îta, Xizir sima çi razî bo, Allah, sima bizêrine. Nadoxê delalî, amîme peynîya programê xo. Wayîrê xo vejê, wayîrê zonê xo vejê, wayîrê îtîqat û kulturê xo vejîne. Ancax ma xo ve xo xelesneme. Poşt bîme zûnî, dest bîme zûnî, zûn teyna ca merdîme. Karo nîyanenî zaf muhîmî, her ca de gereke, ancax na hal ra ma xo xelesneme, zulum ra xeleşîme. Bimanê weşîye de, zu programê mi onca yeme çê sima, xatirê sima weşîye de bimanê. Bira, bira, bira,